Pertama-tama lubangi botol di bagian bawahnya. Yang kedua, kita akan membuat sayapnya. Yang ketiga, kita akan membuat bagian ekor pesawat. Yang keempat, kita akan membuat baling-baling. Kita akan membuat roda pesawat.
Sekarang kita akan memasang baling-baling pada dinamo. Terakhir memasangkan baterai pada dinamo. There'll be a party every night. Don't hold your breath, let's play tonight. Game on, party on. Tell me who you're gonna be. That's on your